Xov xwm tau tshaj tawm hnub no hais tias xab mab khoom BRICS cov nyiaj txiag kuj tseem tsis tau muaj zog txaus, lawv hais li ntawd na. Nyob li piv xam na yom, lawv tau muab sib tham mas lawv tham hais tias tam sim no ces xab mab khoom BRICS, ces kuv piav me ntsis xab mab khoom BRICS, BRICS no mas yog tus B, tus R, tus I, tus C, tus X yom. Yog nyob los caj qhov ntawm uas Brazil na, Russia, ces Suav na, India, Africa, cov teb chaws no na. Ces yog cov uas los mus tsim lub xab mab khoom BRICS no na. Ces lawv kuj pom tau hais tias Amelikas ua tsis ncaj ncees rau lawv pes tsawg no mas raws li lawv xav na yom. Ces lawv thiaj li, cov teb chaws mab ham naj loj no lawv thiaj li los mus ua ke ces tsim tau lub koom haum BRICS no. Ces koom haum BRICS no mas yog tus nyob los caj ntawm tsib lub teb chaws loj loj ntawm na. Ces lawv ua lawv ib co nyiaj BRICS os. Ces tam sim no txoj kev kam khab muag roj no ces cov teb chaws BRICS ntawd lawv yeej yaum kom cov local, cov lav thab npas uas nyob lawv tog lossis yog nyob qhov twg los xij peem na, es kom siv cov nyiaj BRICS ntawd lossis yog siv lawv cov nyiaj local currency li Meskas hais na yom, coj los yuav roj. Tab sis mas zoo li ntiaj teb kuj tseem tsis tau tau mus siv lawv tej nyiaj txiag ntawd raws li lub hom phiaj thiab. Raws li tshaj tawm los rau hnub no no ces nyob tuas yaj na, zoo li teb chaws Nigeria, teb chaws Saudi Arabia, thaum hais mas nws kuj hais tias yuav siv thiab, tab sis tam sim no siv tiag tiag no ces lawv tig los siv nyiaj dollar theem no na, nws zoo li ntawd no na. Mas qhov no kuj yog ib qho hais tias tej zaum Suav thiab Brazil, India, Russia mus rau Africa cov no lawv yuav tau ua hauj lwm hnyav na, mas lawv cov nyiaj txiag thiaj yuav nce tau tuaj. Qhov tseem ceeb tshaj plaws no ces ua li kuv twb tham ib zaug thiab, kuv qhia nej os, tam sim no Amelikas mas lawv ntse na, nej twb pom ne, lawv yuav txeeb kom tau Panama, ntawd ces yog txeeb txoj sia lag luam los mas na. Lawv yuav mus txeeb Greenland, ces qhov no ces kuj tsis yog mus txeeb kiag tab sis mas hais tus kas mws na hais tias yuav mus txeeb no ces twb yog tej chemical puas tsav puas yam, nyiaj txiag tooj hlau, lawv hu ua cov rare earth no nyob rau hauv na yom, tej nyuag chemical yuav coj los ua computer, yuav coj los ua paramanu, yuav coj los ua dab tsi los kav liam lauj, ntau li ntau nyob hauv siv tsis tas. Ces yog tias lawv yeej nrad thiab yeej pem no ces lawv tau tus kab ces thiab tau tus yuam sij thiab. Thiab tob tshaj plaws qhov ntawd no ces nej twb pom Suav los ua lawv qab, Thaib los ua lawv qab na. Elon Musk thiab Donald Trump lawv yog cov xub xub ua lub koom haum Doge ua ntej, yog ib lub koom haum thuv nij nyus xab maim tshiab, lawv yuav nrhiav kev noj kev haus nyiaj txiag, lub qhuas meej khoom rau nyiaj txiag nyob rau hauv lawv thab npas, lawv thab npas yuav muaj kam loos thoom nyob rau hauv, ib yam li tiv tos yuav muag no yog tsis muaj leej twg yuav ces lawv pab ntawd los yuav tiv tos ntag. Yuav rau leej twg? Yuav rau Phab Thiab Lav los mas yuav rau Amelikas teb mas yom, puas yog? Zoo ntau na. Ces tam sim no no ces raws li lawv muab tshaj tawm hnub no no ces zoo li cov teb chaws xab mav khoom BRICS ntawd ib nrab kiag los ntxiv li lawv hais tau xwb lawv kuj ua tsis tau thiab. Ces ntxiv mus rau qhov ntawd muab tham kom tob zog na. Amelikas twb coj Amelikas cov tib neeg thiab cov koom haum twb npaj lawv tus kheej khiav mus rau tom Bitcoin ne, khiav mus rau laj npoo liam na yom, es lawv twb mus tod ne. Ces tsis tas li ntawd lawv twb muaj koom haum Doge ne. Ces tom qab lawv ua tas lawm no ces nej pom Suav hu ntsej mas thiab hu tag nrho Suav cov neeg txawj neeg ntse, neeg nplua nuj tuaj pem Suav teb cuag li cas pem xiab haib lawm, tsheej phiaj tsheej phiaj yog tib co neeg nplua nuj tib yam nkaus li Meskas ua thiab. Ces tam sim no Thaib ua thiab na, nej ntsia na, tam sim no Thaib pib thiab. Nyob Thaib teb ces lawv yeej xyuas cov txawj cov ntse cov neeg muaj technology muaj nyiaj muaj txiaj. Ob peb hnub tas los no muaj ib txhia nom tswv tsis paub tab lawv tsim teeb meem rau Hmoob, lawv tsim teeb meem rau Hmoob na. Ces tam sim no Thaj Xeem thiab uas huab tais lawv noj mov tsau na, ces lawv xeev na ces lawv muab tej no tso tseg. Yus lub teb chaws tab tom nyuam qhuav raug av qeeg na, piv xam no puas yog? Av nyuam qhuav qeeg es koj nyuam qhuav ntsib npa has tha mab xaj loj li loj, tsis tas li ntawd koj tseem caw npa has nrog Amelikas lawv yuav muab koj thij rau kab liab thiab es koj tseem mus tsim teeb meem rau ib co neeg 400 tawm phav tus li cov Hmoob no thiab no ces yus tab tom nqa ntshau rau saum yus plaub hau na. Tsis tas li ntawd npa has nim no xam khoom thiab npa has xes thas kib mus rau npa has lab npom kav thooj thiauj no, neeg twb tseem ntshai zuj zus yuav tuaj yus lub teb chaws lawm. Tam sim no muaj Viaj Nam nyob tod lawm, zoo li tus tsov li thiab zoo li tus hma thauj yus cov hnyuv noj thiab lawm. Vim li cas? Lawv txeeb lab npom kav thooj thiauj no nej puas khauj cai? Nws zoo ntawd na. Ces ua mus ua los ces nom tswv kuj tau muab qhov ntawd tso tseg thiab no na. Mas xab mav khoom BRICS ces kuv muab tham rau nej li ntawd hais tias tam sim no raws li lawv tshaj tawm no ces zoo li muaj ib txhia teb chaws lawv tseem tig rov qab los siv nyiaj dollar thiab es rau lub caij no ntawd na. Es ua tsaug, muaj dab tsi mam rov qab tham dua tshiab ntxiv rau nej sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws lawv teev zias kuj yog Saudi Arabia lub teb chaws loj thiab muaj nyiaj, ces lawv kuj tham hais tias lawv yuav siv cov local currency, tab sis thaum kawg thaum lawv los ua cov transfer thiab lawv los tau ua cov uas payment Cov lais daib lais caj dab tsi ntawd no ces lawv siv nyiaj dollar. Es ua tsaug na.